Naho khuvhangano ya lushaka ya ḽihoro ḽa ANC ya u khetha vharangaphanḓa vhaswa yo salelwa nga vhege 54 fhedzi, tshiimiswa tsha tshifhinganyana tshine tsha khou tshimbidza ḽigi ya vhafumakadzi vha ḽihoro ḽa ANC a tshi athu bula uri tshi khou tikedza nnyi kha mbambe ya vhurangaphanḓa ha ḽihoro. Nga ṅwaha wa 2017, ḽigi ya vhafumakadzi vha ḽihoro ḽa ANC yo ḓo tikedza Vho Nkosazana Dlamini Zuma mbambeni ya vhuphuresidennde ha ḽihoro ḽa ANC he vha fhedza vho kundiwa nga phuresidennde wa zwino Vho Cyril Ramaphosa. Nga nnḓa ha zwenezwo, tshiimiswa itshi tsha tshifhinganyana tshine tsha khou tshimbidza ḽigi ya vhafumakadzi vha ḽihoro ḽa ANC tshi ri nyambedzano dza uri vha nga tikedza nnyi mbambeni ya vhuphuresidennde ha ḽihoro na u thoma a dzi athu thoma. The Women's League has not yet discussed the issue of how to deal and what is our input and how we view the issue of pronouncement or how we will deal with that currently. So that matter has not been before the National Task Team. Tshiimiswa tshenetshi tshi khou ḓisendedzela kule na maipfi a Phresidennde wa kale wa Ligi ya Vhafumakadzi vha Ḽihoro ḽa ANC Vho Bathabile Dlamini vhe vha amba uri Phresidennde Vho Ramaphosa vho balanganya ḽigi dzoṱhe dza ḽihoro iḽi ḽa ANC. I reiterate that we distance ourselves from that statement, from the story, from the notion that was being expressed and the former president of the ANC Women's League was being quoted. Iyi ligi ya vhafumakadzi vha ḽihoro ḽa ANC ya fheledziwa miṅwedzi miraru yo fhelaho nga murahu musi yo fhelelwa nga tshifhinga tshayo i khou lavhelelwa u fara khuvhangano yayo mathomoni i shaho. As I say, you can't make miracles. Say women should just go to conference. In fact, we're not an elected structure. We, the National Task Team, were formed for a limited period just to attend to enabling the processes to take place, the structures to be able to, in fact, run those processes. And Vho Mbete vha ri vhurangaphanḓa vhune ha ḓo khethiwa ha ligi ya vhafumakadzi vhu tea u isa ligi iyi phanḓa khathihi na u amba i sa ofhi tshithu na u lwela pfanelo dza vhafumakadzi.